tatou kamata i le sauniga e taitaia e le susuga i le toeaina o le Taitaifono o le Ekalesia EFKS. Ia ma lou faaaloalo, a maea ona faagasolo lea o le tatou taeao. Ma le faaaloalo tele, faafetai. Ia, e manatu o le a tatou tiu le latasi le paia maualuga o le tatou taeao ma le aso Salevalasi, a tatou faapena ona fai. Tatou alu lava i le polokalame ua maea ona faatulaga, ia, ona fai ai lea o upu o le tatou taeao ma le aso. Omaia, se i o tatou tapuai i le Atua le Tama le Alo le Agaga Sa. Ou te faafetai i le Alii i aso uma lava, e le aunoa ona viiga i lou gutu. E mitamita lou agaga i le Alii, ia outou faaneenee atu i le Alii faatasi ma au, ma ia tatou vivii faatasi i Lona Suafa. Si o tatou tatalo. E mamalu pea lou Suafa le Atua e le aunoa. Le Atua e toatasi lava, le Atua o atua uma, le Atua o Samoa, le Atua o lanu ma gagana eseese. Ua matou i ou luma i lenei ituaso, o le agaga o le viiga ma faaneeneeina lou Suafa mamalu. Ua tatau ma ona mea lea. O mea silisili, o vavega tetele, le matagofie, faia pea lau afio i lo matou ola. O le faamoemoe ua taunuu, o le laau o le ola lea. faigofie lava ona matou fuafua ma faatatau. A o le faataunuuina o a matou fuafuaga ma tapenaga, o i lau afio le Atua e toatasi. Ua matou fesilafai ma feofoofoai i ou luma i lenei ituaso. Faafetai tele le Atua. Faafetai ua mapu mai galuega o lenei aso ma le amatalia. Ua matou talitonu le Alii e, tapuaaoina pea e lau afio lo matou ola i ou aao agalelei. Aemaise le Alii e lo matou talatala pea i lou alofa. Ae a le faamoemoe o Samoa? Pei lava ona matou lalafo atu i lau afio ma saili atu ia te oe e ala i a matou talotaloga ma la matou agapogi ma le faatuatua e te totofi mai ma filifili mai ni o matou taitai e faafoe le sa folau o Samoa i upu fai o Malo. A lea ua matou molimau. Faafetai tele le Atua. Lou faaaogaina o lo latou soifua, a o lou amanaiaina o i matou tiute ma tofi eseese. Aemaise lava i taitai o lo matou atunuu ua filifilia. Ui lava ina vaivai ma le atoatoa, lau afio lava o i ai le malosi ma le atoatoa, manuia ma lelei ai faiva. Toamalie pea Samoa. Ui lava i le eseese o lagona ma manatu, i le felautoai, i ia foi fatia ua sola, lea lava matou te molimau i lou filemu ma lou faatasi mai. Le galuega mana a lou Agaga, faatonu folau i o matou ala, faailo mai lou finagalo ina matou savavali ai e manuia ai. Faailoa mai foi mo i matou i ala e fano ma leaga ai. Aua ne i o matou savavali ai ma mulimuli ai. Silisili la matou faafetai. Iesu Keriso lou alo pele e toatasi, soifua na ofoina mai. Fai ma o matou laveai, fai ma o matou puluvaga, mavae i matou mai le loloto o le matagā ma le leaga o le agasala, ma faaolaina ai, ma maua ai le avanoa i le ola faavavau, ina ua moni ona matou tali atu i le salamo ma le faatuatua. Tumau lava i lau afio le viiga, nei e faavavau lava. Lou lava suafa Keriso, ua ala atu ai la matou faafetai. Amene. Ia tatou pepese le viiga o le Atua, 180, 180 le pese. Lelei mea uma ua ia Iesu a faatasi mai au te filemu so se galuega pule lou matai o te loto atu filifili. faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia o lenei aso, le Tusi Faitau Aso, faaaogaina i le EFKS. Iona lona mataupu e 4, faitauina nai fuaiupu. Afioga Paia a le Atua. Ua matua leaga lava lenei mea iā Iona, ua ita lava o ia. Ona tatalo ai lea o ia i le Alii ua faapea atu, O lenei le Alii e, e le o lau upu ea lenei ina ua ou i ai i lou nuu? O le mea foi lea na ou muai sola ai i Tasesa, auā ua ou iloa oe o le Atua alofa fua, ma le alofa mutimutivale, e telegese lou toasa. Ua tele foi lou alofa, ua e salamo foi, ma ua le faaoo le malaia. Saunia foi e le Alii le Atua le kikaiona, ma na faasosolo i ai i luga o Iona, fai ma faapaologa i luga o lona ulu, e laveai ai iā te ia ai lona tiga. Ona matua fiafia ai lea o Iona ona o le kikaiona. Ona saunia lea e le Atua o le anufe, ua atia foi e le anufe o le kikaiona, ona mago ai lea. Ona fetalai mai lea o le Atua iā Iona, E lelei ea lou ita ona o le kikaiona? Ona fai atu lea o ia, Ou te ita tele lava, e oo lava i le oti. O au foi, ou te le alofa ea i Nineva le aai tele, o lo o i ai tagata e sili ona toatele. Faamanuia tele mai le Atua. Faitauina o le Tusi Paia i lenei ituaso ma tatou faalogologo ai. Tumau lava ia te Ia le viiga nei e faavavau lava. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo, le Agaga Sa. O le autu o mafaufauga i lenei aso i le Tusi Faitau Aso, o le fesili, Pe mafai ona fuaina le alofa o le Atua? Pe mafai ona fuaina le alofa o le Atua? O Iona, o le perofeta a le Atua. Na te iloa lelei lava lona Atua. Le Atua e loloto lana tofa. Le Atua e alofa, le Atua e faapalepale, le Atua e faamagalo. Peitai, o le sese po o le valea matuia o Iona, o lona taumafai lea e fua ao le Atua. Taumafai ina fua ao le Atua. E manao Iona ina fua mai le alofa faamagalo ma le alofa a le Atua i le mea o lo o loto i ai. Faatonu e le Atua Iona, alu e ave le talalelei i Nineva, le aai faapaupau a Asuria. E le i usitai Iona. Sola i Tasisa. Aisea? Sola aisea? E ita Iona iā Nineva. E manao ina aua le alofa le Atua iā Nineva. Ae tau lava o ia e alofa mai ai le Atua. Ia ua alu le solaaga i Tasisa. Ua afatia le folauga. Iloa lelei lava e Iona, o ia e toatasi le mafuaaga o afā ma matagi malolosi i le vasa. Ua lafoai ia te ia i le sami, ona malu lea. Ua folo e le i'a. Peitai, toe luai e le i'a i fafo. Ona o le finagalo o le Atua, ia alu lava Iona, ave le talalelei o le alofa o le Atua ia Nineva. Le nuu ua finagalo le Atua e faaola. E tulaga ese lava lenei perofeta mai isi foi perofeta. Iona e faalua ona valaau i ai le Atua. Pe ana se Atua e le alofa ma le loto faamagalo. e le toe aumaia Iona i fafo mai le manava o le i'a. Ae tuu pea e ola i le lalolagi pumoomoo, le manava o le i'a, ma faafoe e le faiai lamoimoi o le i'a lona loto leaga. Ua alu Iona e faatino le finagalo o le Atua i Nineva. Le itu e sili ona matagofie lana galuega ma lana faatinoga, puupuu o le taimi na talai ai le feau, puupuu ia o le taimi na talai ai le feau. Fai mai le molimau, tasi lava le aso, faasopolia le nuu atoa i le talai. Le gata i lena, o le puupuu foi o le feau, puupuu ia o le feau. Iloa faapefea, fai mai, toe 40 po, faaumatia uma Nineva. Ui lava la ina puupuu le taimi na talai ai le feau, toe puupuu le feau, ae sili ona taua, o le vave ona talia e Nineva o le feau. Vave ia ona talia. O le fesili, aisea na vave talia ai le feau a Iona? O le tali, na amatamea le tupu o Nineva. Amata i le tupu ona faalogo ma talia le finagalo alofa ma le faamagalo o le Atua e ala i le talai o le anapogi. Matautia foi lea anapogi na tupu i Nineva. E le na o tagata na anapogi, anapogi foi ma manu. Samoa, na talia e le tupu le talalelei. Taitai e o Samoa, faaauau pea lena amio faale-Atua, pei foi ona outou faia pea, faaauau mai e oo mai i le aso, pei foi ona fai e le tupu o Nineva. Anapogi ma tatalo ma le faatuatua. Faailoga lena. O le matau o le tupu ma Nineva i le Atua moni, ne i pau i o latou ulu le toasa o le Atua. Tatou te ofo lava aua o Nineva. E ese lo latou Atua. A o lea ua vave ona usitai i le Atua moni. Ua sili atu nai lo le toatele. E na ona fai mai lava e talitonu i le Atua moni, ae le fia faalogo, e le fia alofa, e le fia faamagalo, ma le fia salamo i le Atua moni faapei o Nineva. Faauta i le atamai tele o le tupu o Nineva, na vave ai ona talia le feau a Iona, ona o lona alofa moni i lona Malo ma ona tagata, aua e afua mai mauga manuia o le nuu. Fai mai le upu a le tupu, o ai na te iloa, atonu e liliu mai le Atua ma Salamo, ma liliu ese i lona toasa mamafa, ina ia le fano i tatou. Salamo le tupu, Salamo Nineva, ua sao mai le toasa o le Atua. A o le mea malie lava i le manatu o Iopu, o le alofa o le Atua ia Nineva, o se mea matua leaga ma le sese naua. A lea fai mai, ona matua ita ai lea o ia. Aisea? Ua ita ona ua alofa le Atua ia Nineva. Nineva sa manatu Iona, e le tatau ona toe alofa i ai le Atua. Ua ita ona ua tali mai le Atua i le tatalo ma le anapogi faatuatua a Nineva. Sa faualuga Iona, na o ia lava, faalogo mai ai le Atua i lana tatalo, aua o ia o le perofeta. Le iloa Iona, pe perofeta, pe tupu, Pe ao, o le a lava le tulaga, e le fia faalogo ma le fia talia e le Atua se tatalo se tagata e leaga le loto ma le alofa ma faamagalo moni i isi tagata. Peitai, sili ona leotele le faafofoga a le Atua i le tatalo a le tagata puapuagatia e faia i le loto faatuatua moni, le loto momomo, le loto maulalo, le loto mamā. Aua foi, na o le pau lena o ituaiga loto e iloa lelei atu le Atua. Fetalai Iesu, amuia e loto mamā, aua latou te iloa atu le Alii. Lea la ua iloa nei e Iona lona sese. Ua tagi loa i le Atua, ta le fia ola, ua ou fia oti. Fetalai le Atua, Iona, uma loa lou ita. Aua e te toe ita, aua e le tutusa o ta alofa. O lou alofa, e gata ai ia te oe. E gata i lou aiga ma lou nuu, a o lou alofa, e oo lava i tagata e le talitonu mai ia te au. Ou te faatupuina le alofa mai ma le loto faamagalo i o latou loto. Lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Sui Palemia, le mamalu i le Kapeneta, a outou Afioga i Minisita, tainane o Minisita Lagolago, sui mamalu o le Maota, ua see lo outou sa. O tagata e sili lava ona tatau ona tatou faamuamua i lo tatou alofa. Tagata ua le toe alofagia isi. Tagata foi e sili ona tatau ona faamuamua i lo tatou finagalo faamagalo. Tagata o lo o inoino mai. Tagata o lo o faifai mai. Ma e o lo o fai outou ma o latou fili. Le la uma. Faaiuga o le tala ia Iona. Taua ai le laau lea o le tika Iona. Manatu Iona, na lava lelei le paolo o le tika Iona e malu ai pita. Na ati e anufe ma pe ifo ai. A o le feau taua lenei ma le laau o le tika Iona. E le mafai, e le mafai lava e se mea o le lalolagi nei, po o le a lava, faapei o le tika Iona, ona tatou malu ai, pe tatou te manumalo ai. E le mafai. Le gata i lena, e le mafai foi ona fuaina le alofa o le tika Iona, ia Iona, le alofa o le tagata i le Atua. A fesili aisea? O mea uma lava na faia e le Atua, e aofia ai ma i tatou, ua na o ni auauna. Auaunaina le finagalo alofa ma le faamagalo o le Atua ina ola nisi, ona o i tatou. Iesu Keriso, o le fua lena a le Atua, fua i ai lo tatou ola alolofa, fua i ai lo tatou ola faamagalo, ma lo tatou ola auauna atu. Le ola na ofoina atoa mai mo i tatou ma le lalolagi agasala. Toe upu lava a le Atua ia Iona, Iona, ua lelei ea lou ita? Ua uma ea lou ita? A o le toe upu a le failauga i lenei ituaso, Samoa e, uma loa lou ita. Sagai ane ai o le tai, o pogi faatasi feau ma tiute, valaauina i ai tatou e le Atua. Sa tatou lalafo ma tatalo uma i le Atua, na te totofi mai ni o tatou taitai, tusa ma lona finagalo. A lele ua topule le Atua, ua topule le Atua, ua na totofi mai ma filifili mai o ou taitai faale-Malo. Le a le isi laasaga e sosoo ai Samoa? Samoa, e le o le fesiligia o e na tofia e le Atua e ala i lau filifiliga, e leai. Manatua o oe lava Samoa na faaaogaina e le Atua auala mai ai lona finagalo. Peitai, o le taimi lava e te toe finau ai i se sepai, pe le sao la fai, taimi foi lena ua e toe finau ai i le Atua faapei o Iona. O le tatou tiute i le taimi nei Samoa e, talia ma le loto faafetai, ma ave le viiga i le Atua ma tatou tatalo pea ina manuia faiva o tatou taitai filifilia. Samoa, e mamana tofiga a le Atua. O ana afioga foi e le foi fua. A le auala tatou te sao uma ai, lea na fautuaina ai e le Atua Iona, Iona, ua lelei ea lou ita? A toe faaupu, faaupu Iona, e i ai lava se mea lelei e maua i lou ita. Samoa e, e leai lava se mea lelei e maua i lo tatou ita. O le tagi a le pumate, o le tatalo foi a le talalelei, uma loa lou ita, ae fai le alofa ma le faamagalo. Manuia ai Samoa, lo tatou tofi mai le Atua. 356 o le pese, tatou pepese faatasi. Mai luga. tatou tatalo. Tatala ia faitotoa o le lagi, liligi mai au faamanuiaga sautualasi i le mafutaga nei. O matou taitai faale-Malo filifilia, le Atua e le Tama, faasoa mai le malosi i le tino, a o mafaufauga lelei, tainane o lou sosia faaleagaga, ma faaauupegaina ai i latou, ae a lo latou soifua tuuina atu ma le auaunaga o le manuia o Samoa ma so o se tasi. Aumai le lototele, aumai le fiafia, aumai le mautinoa e galulue ai pea mo le viiga o lou suafa mamalu. E tele faigata ma fita o faatali mai le faatinoga o a latou feau ma faiva e faafelavei ane le alii o le lalolagi ma ana maile e faaosooso ma tofotofoina, a o lau afio lava le malosiaga e faamoemoe i ai o au auauna. Ia e faamanuia ia latou feau ma latou galuega. Le Paeaiga Lona 17 o Samoa ua faagasolo, ia i ai lou alofa ma lou filemu. Tatalo mo vaega eseese o le Malo o Samoa. Ia e faamanuia lo latou lagolago ma le fesoasoani i o matou taitai. Maua le galulue faatasi. Faamaite lau afio le agaga lelei o lau lava afio, fai ai mea sili mo le viiga o lau afio le Atua. Tatalo mo le tapuaiga a Samoa, e le gata i Samoa nei, a le tapuaiga o i latou o e o pāpā aao i atunuu e mamao. So se Samoa i tafa e fia le kelope, ia oooo atu i ai o lou alofa ma au faamanuiaga. Tainane foi o le tapuaiga a lenei aiga, ia e faamanuia tele mai. Matou valaau le Alii e toega o lenei aso, faiva feagai, tatou ma oe e manuia ai. E i ai o matou faaletonu ma o matou leaga. Le Alii e le Atua, faapalepale mai, faamagalo mai. Se taimi foi se ituaso, ona matou talia lea, o lau faasoa mai, fua o au meaalofa o le tino. Pe a matou talia, talia ma le agaga o le faafetai, ma ia e faapaiaina ma faamanuiaina mo lo matou ola ma lo matou malosi. O ia a matou tatalo e ofoina atu, faatasi o tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia faia lou finagalo, ae le o matou manao. Ia i luga o lenei mafutaga, o tāitāi o lo matou atunuu, mai matou uma, ia i luga o Samoa atoa, ia i luga o lau fanau faatuatua i le lalolagi aoao, manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii le Faaola, mafutaina lava i matou e lou agaga sa nei, faavavau, faavavau lava. Lea ua faaifo i tiaava ae mapu i tialogo le lupe sa folau le vavaluloa. O lea foi ua faaugu titiu i siuolagi le gafa paia o le lagi. Ua olotu avefeau le tootooau o le lagi. Fitaituga lau susuga i le toeaina aua le upu soifua a le Atua i lenei aso. A ua taliga i fialogo le mauga o Matautia. Aua le saunoaga matagofie aua le tatou taulaga osi i luma o le Atua i le aso. Faafetai le tofa, faafetai sauni, faafetai tapena aua le aso ma le tatou feiloaiga. Lea ua fatafata i le fatafata. Ae avea foi lenei avanoa ou te faafeiloai aloaia atu ai le afio atu le Taitaifono ma le Kapeneta. Ua le afio mai o le tatou itumalo. Ua le paia i le aiga paia o Salevalasi. Afio mai lau afioga i le Sao Faapito, lau afioga i le Tamaitai Palemia numera 1 a Samoa ma le Pasefika. Afio mai, susu mai Sikagata ma lo outou aiga Sa Sikagata. Liliu mai oulua tulafale ma le faleatu, le maave eseese o lo tatou itumalo. Afio mai ma tala mai aao. Ia ai lea o le faamoemoe Sikagata, ua uma ona e faataoto le polokalame. Ua galutu foi la le tofa i le Taitaifono ma le Kapeneta ma le tatou aiga. A o lenei avanoa, ia, alo ia i ou faiva manaia. Manuia le aso ma le tatou mafutaga. Ou te muai faapoipoi la mea i le lofisa o tu. O lele ua mooti ni o ua fiti ua tigi pa o le so. Fai mai o lele ua papae tia i Ulupaga. E a le tautiaga nai Salafai. Vagana i Tupua le tautalaga nai Atua. Fai mai o lou fale e tulutulu i tau ua soo ulu taiao. A o le maota foi e le tama tagivale. Fai mai e momoo ia i lau iula e pou toa. E aso le unu ae fauafa i le ao o ae paepae nei le fanau o Savalu i Falelatai. Tau ai na au utuutu malu, le salefu tamoe, sa i le tau afiafi malae tele ma le malae mamau. Aisea? Se i titinu malie le agi faafisaga ua lele ua alii matagi. O lele ua tupoupou ma vatutao le tupua ma le laoai nei. Aisea? O lea ua susu mai susuga i le fegaiga, o le Taitaifono o le Ekalesia EFKS. O lele ua ee papaao ai le Afioga i le Palemia Tamaitai, le Afioga i le Fiame, o le Afioga i le Sao Faapito, i ai paia o Salevalasi. O le Afioga i le Sao Papa, Sao le Fanaoti, Alafalafa Tuna, Fiame o le Tuiatua. O le taitai o le fono paia a Salevalasi, o le ua na falanu maave aua aiga. O lele ua mamalu ma maualuga le taeao lenei, aisea? E afio mai le afioga i le Sui Palemia, le afioga ia Tuala. E afio mai lau afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, afifio mai Minisita o le Kapeneta ma sui faipule na fai mai le fuifui. Taoto la ni tuā eleele o le tupua lea ma le laoai nei. Ua fai mai o tua o le pea ma Vaituutu. E maota tauave sa Maliso ma sa Tupua. Fai mai ua maota tauave e le tupua i le taeao lenei. O malae filogia, malae tele, Punaoa ma maota. Lea ua tini tauao i le taeao lenei. Aisea? O le maota e susu ai le Laauli a le Malietoa o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai. Afai o tapa i papaiina ma eleele tanu, a o malaefono foi o le atunuu ua tatau. O paia o Sapulupelu ma Laufaafuafua, ua e afio ai le Tuiatua, e afifio ai le Toaono, e susu ai Tupai, e afio ai Seutatia, saofaiga ma Lufilufi. E faaleo i ai le paia o Atua, Atua faiga, Atua le tonu. Ioe, Atua le fauono. Fai mai loa atonu Atua, ona i ai lea o ao Atua, uso Atua ma iu Atua. A paia malie ma le toelau, lau afioga i le Tapaau Faasino. Afio ai ma ua le vave le isa mauluani, matua ia Famusili. Taito Matufuaialii le faletupau e fitu o le Malietoa, le lauga ai matagi. Faaleo ai, faaleo o le atigaga ma le itutolu o Sagaga Faleata ma le gafa o Safata. Afai e lasia le fo i le la itu i Maunga ma Nuusuala, e afio ai le Tupuau, Tapaau o le Tuiaana. Ia ai Soamanalagi ma Alo Tamalelagi, alaalatai ai oe le Tumua le Ulumoega, lau fetalaiga Alepia. Fai mai faaleo i ai, o e na laau na faufau ia Ana, nofo ato, saga eseese ia Ana. A lasia le vasa lea, ma tuta i Salafai o le motu fai mea mafai. O mea lea fui fatu. Aua le lua ma le tolima, sa lalotoa ma alo o le Malietoa. O ea o le pule le lua tolua na muna ma Tuilagi. Ioe, e tausi e lauga sa Fotulafai. O mai tuutuu, e afifio ai e le ulua. Maopu, sa Peseta. O le faatufugaga ma le fale tufuga. Le tufuga alofa, le tufuga ita ma le tufuga toatamai. Ioe. O le lauga a Pule ma Malo Saleaula. O Finao, e la aiga sa fa ma le aiga sa Malau. Afio ai le itu o le na mua i malae. Ioe, e. Paia aua le nofoaiga e Savotu o tootoo o Finao. Ua paia ma maualuga fetoi. O i sa moe leoi. Ae a, le vai ti ma le vai malae ma le mamalu i le la, la taua. Afai o Vailoa, faigata faasino ma Salilo mai Ava, lau soga tui ma Tapusoa ma le Safale le taua, o oe a o le pule. Afai foi ou te alu i Gagae, te le faalogogia taeo ia Tua. Paia o Malaetele, ioe, e paia Malaetele, Gagae moe. Lalifi ma le Faasau, Malo Tumau, o le tafuga ma le fale o Mavaega. Paia na e faaleo i ai Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatuiolemotu. Ae a le laua tasi, tootoo o le fale Tauaitu ma le faleula o Tautagata. O lea ua tini tauao i le aso o le taeao lenei, o le taeao o le ugalua. Ioe. Matou faapea lea, o lele ua ee papaao, o tama ma o latou aiga, aiga ma o latou tama. Fai mai le Tuiatua, le Tuiaaga, le Gataitele ma le Vaitamasoalii. Ae a Tumua ma Puleono, Tuaa ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa Fonoti, ua mamalu ai le taeao o le ugalua lenei. Ioe. Matou manatu e le faigofie lenei vaitau. Aisea? E mua mea i Matautusa. O lea ua outou faafofoga ma matou faalogologo, ua maea Ona utufia le matapuna nei le vai maou e pei o le tala i le vai suli o le Tuiatua. Taeao lenei, o lea ua faalele le ua le vatetea, aua lo tatou Tapaau i le lagi. Ave foi le sao ia Manuvao, o e mai o lele, o fusifusi ma apoapo ma faaee i nifo o le fatafaitaulaga. Ma faatali le lagi se afi e mu ai. Ma o le manogi e soifua laulelei ai Samoa ma le vavaloloa. E ao lenei, faafetai. Tomatau a le susuga i le toeaina o le Taitaifono o le EFKS Aoao. Ia, malo faafetai, e le tau selu atu, e tumu pea le utu, mai ma utu puipuina mai le Atua. Malo faafetai. O le ala lena na aami ai faifeau e fai le tatou lotu. E ao lenei, matou manatu e le alu loa le matou tala, e ao ona afe ane. E le faigofie o taeao lenei e tau ona fonoava i tatou. Te i tau se saipu, susuga i le feagaiga, te i sau se saipu, aua le Palemia ma le Fofoga Fetalai ma le Kapeneta aemaise o sui mamalu o le Palemene. Paga lea, asu atu malu i puega. Ua le tuā le faiva o Samea, ua le ao, toava le tatou nuu nei ma le tatou aiga. Ae i ai le talitonuga, silasila i le Atua e magalo ai so matou le faaletonu i lenei taeao. Manatu lea, faafetai. O paia o Samoa, o taeao o le atunuu, o taeao na e tausi. E mea o taeao nei Samana ma le aso nei Saua ma le aso nei Tumua, e lua lava Salafai ae tasi Tumua. Afai foi ou te tapa i taeao le talalelei, o le tatau. Leaga o taeao Mataniu Feagai ma le Ata, Faleuma Utu Agiagi, ma Laeola ma Gafoaga. Ua ao ai Samoa. Aisea lona alofa foi o le mafaufaugalu e iloga ai le vaeluaga o le tai. Fai mai lona alofa o le pulepo ma le puleao. E alu le so o ou tautala ai, i gale loto auaga le vasa lea e le magalo ai sami. Ui o lea, foi mai sa matou tala. Matou manatu lea. Lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga i le paia o le Pati, lau susuga i le Laauli o le Malietoa. O le taeao lenei, o lea ua afio mai Fiame ma Salevalasi, ioe, ua mulimuli mai ma le susuga i le Toeaina o le Taitaifono. Aisea? E le faigofie le taeao nei ia Lotofaga. O la outou faatofalaiga ma la outou faautautaga, e i ai le talitonuga o mea mai le Atua. O le faatofalaiga e mau ai aiga ma tausi ai Samoa, tausi ai le tatou aiga nei. Faafetai, e selu atu. Aisea? O ai manatu o le a sii i fale o Asomua le mauga. Lele ua outou faatete, ua outou faapale le sao faapito e i ai paia o Salevalasi. Faafetai. O le Atua e i ai le tamaoaiga. O le manuia e tului fale i lo outou soifua ma le tatou nofo ai. Ma faapea lea o le matou tala, o le ala lena, o le afifio mai, ua loaloa aso tatou te le feiloai. Ia foi vaitau ua fai si levaleva, le lava sa tatou mafuta. Peitai, e i ai le talitonuga e oso pea le la. Matou manatu, se i asi ane, se i afifio ane Salevalasi ma o matou omai. Po o a mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ui o lea, maualuga le aiga i le masina o le soifua ma le matou ola, o matou fiafiaga lea i lenei aso. Fai mai, afai e fua, fai le fili, e fua le fili i le fili e tatau ona fai. O le malae ma le taimi, nofoaga, o mea taua na. Le aso ua matou manatu, e tutusa uma lava mea uma. Aisea? O galuega mamaga a le Silisili Ese. Fai mai a asa asagata le folauga lea, ma uiuigata le tafola, e i ai lava le talitonuga, ui ai pea. Fai mai o le ala i Silia, o le vai o folauga. E i ai lau tala e fia fai i le itulagi nei Sasae. Fai mai a oo ina faafotu ia tupu, a oo foi ina faatamasoalii, ona faapea lea o le upu e faigaga. Fai mai o lua iliili ma faga iliili e iu i le taupisi. Aisea? E a lenei vaitau ma le logoua? Aisea le mea ua goga ai? E i ai se talitonuga o galuega ea ma le Vaitenau ua afua ai ona toafilemu ae tapu vaetasi le Atua ma lona finagalo. Matou tatalo ia faaauau pea le faatuatua le Atua Samoa ua tasi. Ia, o lea ua ou vaai atu o le a tulai mai lagaia, ae se i toeitiiti, a uma atu lava, ona uma lea. O le tatalo, faafetai i la outou agamaia o le Sao Faapito, le Afioga i le Sao Faapito i le paia i Salevalasi. Faafetai i lou faaee, ae le o i ai foi se tonu ma se atoatoa. E faatuatua atu i la outou faatofalaiga ma le faautaga, se taimi fautua. O le matou tatalo, o la outou mau tauave ua manuia ai Samoa. E ui le leai se malosi, o le tatalo a le atunuu ua tu ai le Vaega Faaupufai. Sa tatou le mautinoa pe tua ma ni a. Ea, e lelei lava le Alii. Ia ona faapea lea o le matou upu, nei faalualuo sa matou faamatalaga, ae le tuā mai o manaia. O lea o le a taumafai atu le Afioga i le Sao Faapito, le paia o Salevalasi i lenei ituaso ma le taeao le galua. Ia, lau Afioga i le Taitaifono o le Ekalesia Aoao o le Ekalesia EFKS, lau Susuga i le Toeaina o le Taitai Faatonu o le Fono a le Au Toeaina, lau Susuga Iosefa Uilelea, le Faafeagaiga Taulagi a Fiame ma Aiga. Ia, alo mai o lea la taumafai atu. O le faaaloaloga lenei, aua lau Susuga i le Taitai o le Sauniga. Na ua momoli atu. Lolo, ia, palagi. Na fou atu le amuamusa. O le sua talisua o le manu papalagi o lea ua tuu i le teutosi. $1,000. E ufitai atu le ia o le Malo. Tofa lenei lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, Afioga i le Taitaifono. Momoli atu tofa lau Afioga i le Taitaifono, le $1,000. Ia, o lea o le a taumafai atu lenei vaega o le tatou aiga. Lau Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, ia, lau Susuga i le Lauli le Malietoa, alo mai o lea o le a taumafai atu. Uiga lena ma le palagi momoli atu. Sa o lea o le a momoli atu. I te sua o lea ua le manu papalagi o lea ua tuu le tutusi faafaigofie ai lenei vaitau. $1,000. O le ia lea o le Malo e fetai ai le i te sua. Tofa lenei o lau Susuga i le Taitaifono, lau Susuga i le Lauli le Malietoa. O le atu i le $1,000. Lau Afioga i le Taitaifono, lau Susuga i le Lauli le Malietoa, o lau upu le taimi ua sola ua leva ona le toe silasila mai a matou, fai si loaloa o le tatou faamavae ma feiloai. Ia lea, o lea o le a fai mai alofa atu le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga i le Fiame, le Afioga i le Palemia ma lenei nuu. lenei itu o le tatou aiga, i le tatou pati, e 20,000 tala na momoli atu. Ia, tatou o ai le alafua ma le alavaa lena e le polokalame. Lau Afioga i le Fono, le Fono, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Afioga i le Fale, ia alo mai. Faaaloaloga lenei, Afioga i le Fofoga Fetalai. E atu le lolo ma le palaki. E atu le Faamanuia. Oi, ko se sua lea la momoli atu le tutusi. 1,000 tala, e utai lea o le Malo. Ua fa nei i lau Afioga. Momoli atu le 1,000 tala. Lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Tuala. Ioe. Ia, ma le aiga faalagilagi, ma le aiga lea masaesai ai le lagi. Alo mai lau Afioga i le Sui Palemia. O le faaaloaloga lenei. I lolo ma le ia palagi momoli atu. Ia momoli atu le ia mamsa. Suta sua e, momoli atu teutusi, $1,000. Tai le ia o le Malo. Alo, alo. Tofa nai. Sui Palemia. Ia, momoli atu le tusi, $1,000. O ia o le Kapeneta, alo mai o lea la taumafai atu. Ou te le iloa po o le taitai lea o le Kapeneta, po o le taitaiau lea. A o lea fai mai e polokalame o Olo, Olo Fiti Vaai. Ioe. O lona uiga, o le sinia lea o le Kapeneta. Vaeane le Palemia ma le alo mai, o lou tofa lea o le a momoli atu. Ioe. Ave uka, ave uka. Momoli atu i le $1,000. Ioe, kai. Ia, lau Afioga Leatinuu, lau Faumuina, ia, alo mai. Matou fia matamata ai le lua toalua foi lea ma Olo i luga o le social media. Moi uma lava mea na te lua saunoa i ai. O le tofa lea o lau Faumuina. Momoli atu. $1,000. Masani au koe faitoeaina foi. Afai ua valaau pai le alii i le toalua faapea le amuia oe le alu lua falua. O le taeao lenei, ona lea ua falua na fia mai Valasi i le Palemene. Ia matou tatalo, e i ai le feau le fia mai Valasi. Talosia, faafetai lau Afioga i le Minisita, ua maua le tala ua ave uma lava mai i Niu Sila. Ioe, faafetai. O le tofa lea lau Afioga i le Minisita. Sika pe a mamai, ke le mamai foi ave pea. Ia, o le tusi lea, momoli atu 1000 tala. Ia, lau Afioga Faualo, lau Afioga i le Lapatasi, ia aemaise foi o le Minisita e puipuia Samoa. O tatou vaa lea, ou te iloa ai, ana aumai ia te oe, aua e i ai lou tusi kapiteni e le lavea. Ia, lou tofa lelei. Ia, momoli atu le 1000 tala. Tai faaaloalo i Liimau Faleupolu. Malo faafetai. E le faigofie tausala o Samoa. A o le afioga foi ia Mulipola, ia malo uma lava faamoemoe i le tupe. Pe i ai lava se tupe leai, e aulelei lava le Minisita o Tupe. Lau tofa lea lau afioga. Momoli atu i le $1000. Ia. Ko se Kapeneta e matutua le soifua tulou le gutu ma le afi. E fesili ai, upu na toeaina. A le maua se tali fesili e silasila au. Paula, afioga i le Minisita, ia, tofa lenei lau afioga i le Minisita o Aoga. Alu loa. Momoli atu le $1000. Lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, ia malo faatoatoa, faafetai, tofa lenei lau Afioga Matamua. Momoli atu le $1000. Ia lau Afioga i le Leokalaki, malo, faafetai. Alo mai o lea la taumafai atu. Le itu o le taaiga, lou tofa lea. Momoli atu le $1000. Tai, tai faaaloalo. Ia lau Afioga Malo. Lupe. A lelei fesootaiga, e leai lava se isi e mafai ona sola. O le mea lea o le tatalo, ia, faapena ma le tofa i lau Afioga. Fesootaiga, le tofa lena, alu loa. Momoli atu le $1000. Mautū atu lena vaega. Malo faafetai faapea au e le vave ona faatautoa ma se lagolago. Ui o lea, faafetai i lau Afioga i le Palemia, le Kapeneta. O lea la taumafai atu lenei itu o le tatou aiga aua Minisita Lagolago. Faafetai. Paga lea lo outou afu liligi ma lo outou afu koko i le aso. Lau Ona o la outou taulaga ma la outou tautua. Lau Afioga Mulipola. Faafetai i lo outou faaaloalo. Ia, fai mai na alo ai i Salafai lou sa. Ia aisea? Leaga o i ina na avatu ai le papalii lea o Savaii. Tofa lea lau Afioga i le Faafetai. Oi. Momoli atu le $1000. O ia lau o kou tofaga ona o la outou taulaga i le Atua i lenei aso. Ia, ua manatu atu ua alu le aso. Ae manatu, ia, ua uma le lotu, leaga ia, uma le lotu, toe tali mai le sua leaga o lea o le a alu pea faaaloaloga. Ioe, faafetai, tai le maau o lea ua tatalo le tatou faifeau, ia tatala loa i ai le tatou agapogi. Tea Peato, lau Afioga i le Minisita Lagolago, alo mai, lea na taumafai atu. Ioe. Malo, o oe o le alii matua o le pati. Ioe. Faafetai. Ia, alo mai o lea na taumafai atu. Tea Peato. Momoli atu. Sao. Momoli atu le $1000. Lau Afioga i le Lagolago, lau Afioga Puleai Faimata, malo, malo le tauatai, malo le faatoatoa, malo le finau, le tofa lelei. Tai, tai faaaloalo, tai lo outou maau, tai lo outou faakupu. Le kau selu aku, le kau asaina lo kupu e ke masangi le kaukua. I mea sili. Niuava Fatam. Et, ia, alu mai, malo. I tele galuega na ke lua kaupulea ma au. Ia, alu mai o le tofa nei lau afioga. Kai. Momoli atu le afi faalaau. Lau Afioga i le Tiakono Toeaina, lau Afioga Minisita Lagolago lau Afioga Fasi Momoli, le tofa lenei. Le atu le afi faalaau. Lau Afioga Fesolai, lau Afioga Minisita Lagolago, ia alo mai, o lea o le a taumafai atu. Afioga Fesolai, Sisiu. Momoli atu i le $1000. Lau Afioga i le Minisita Lagolago, lau Afioga i le Saofetalai, Gaia, Ia faafetai. Malo. Kai Mai o lea, momoli atu lou tofa lea. Lau pule lea. Ia. Kai lo kou maala. Gaia. Lau Afioga Masina Lupe, malo. Kai. Mai o lau tofa lea la momoli atu. Faafetai na ma le pua. Faafetai lou agalelei. Faafetai le faufaga. Lau Afioga Magele. Ia, mai, ia, momoli atu lou tofa. Sao a le kala le kamaikai sa lafai. I love you faalauso se ma le pua. Momoli atu le $1000. O le upu na e fai i lou toalua pe a alu atu nanei. A na ua e fai mai ai ia. Oi. Ua ua upu na e fai au teine le maua i nei. Ia, lau Afioga Agaseata. Faafetai. Mai lau Afioga i le Minisita Lagolago, lou tofa lenei. Kai. Momoli atu le $1000. Ia. Afai o le faiga lea se ama le pua, fai saka mea i tua faamolemole. Tele le mea la i tua. Faafetai. Pau lava le mea po o e malosi. Te ua e mai mai tua. O le ua tofa le lau Afioga. Minisita Lagolago. Ua uma ona fai kui seki ati Digicel. O le ua momoli atu le $1000. Aoga ase le ua mea e felagulagu ai. Ai, aua e te popole. Ia, lau Afioga Maele, Afioga Minisita Lagolago, faafetai. Ioe. Fai mai a lelei lava se tulafale e tu le tootoo, mafuana lelei o le tapuaiga a le tausi. Faafetai. Ia, alo mai, Maele. Ia, momoli atu le $1000 lau Afioga i le Minisita Lagolago. Faafetai. Ia, ia si ui o mea uma. Alu alu a, ia, matou manatu lea. Lau Afioga Toesulusulu, lau Afioga i le Savalii. Faafetai. Ia, taualuga ia te oe mea uma. Kai lava manatu ane. Le faalogotā. Ia, ui o lea, faapena faiva. O aso ua la, o aso foi ua timu. Lau tofa lenei le Toesulusulu. Faafetai se ama le pua. Ua matua salamoa. Ia, lelei. Manaia, a faalogo ia Lagaia, e te manuia ai. Faafetai. Momoli atu le $1000. Kai. Ia, aia. Ia, le faukaga se ama le pua. Ae pese mai e tatau ona ou siva. Malo. Ia, le Faukali. Faapea lea o lea ua mautu atu le vaega lea. Faafetai. Ia, ae o lea o le a taumafai atu. O afioga i sui taumā o lupe na fai mai i le fuifui, pe manuia pe le manuia, pe pale pe leai. Faafetai. O lagolago malosi lava lena le faatuatua le Atua Samoa ua tasi. Faafetai. Aua ne i faamamulua ia. Faafetai. O fautuaga lena aua le Kapeneta ma le Malo Faaupufai. Faafetai le Faukali. Faapea lea, ia, na taumafai atu. Faafetai. Taumafai atu. Faafetai le faaaloalo. Talosia le palota lea, le by-election. Aua le aveese tupe leaga e molia Tulafono. Ia gausa. Ia, lau Afioga, lau Afioga Semata, ia o lea sa e pale foi ma galue i le Palemene, o le tofa lea. Faafetai. Faafetai lo outou Tapa ia o le Aiga Sa manatuagi lenei toeaina. Momoli atu le $1,000. Faafetai. Ia, maua lou malosi. E taumafai oso pea la. O lea ua toe koleni le aualii ia. Ia. A o atu la ua faaletonu. Ia. Ia. Ua sa ona toe vaai ai se isi i nei. Fai lava e oe le tonu. Faafetai. Lau Afioga i le Saofetalai, lau Afioga Sala Vaimili, ia, malo. Aua le faavaivai le olaga. Lou tofa lenei. Ioe. Faafetai. Malo lava. Le olaga o le Vaega Faaupufai. Momoli atu i le $1,000. Ala ku le faasoa i Savaii. A ua ai le po na o sau ai le taavale mai palota, pe a le aumaiga o le mafia. Aumaiga o pusa palota le emo moli. O malo ga le fa. Malo. Malo. Lau Afioga i le Papa, lau Afioga Laulu, alo mai. O le ka aiga lenei, e taumafai atu pea. Ia, alo mai o lou tofa lenei. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Momoli atu le $1,000. Ia, lau fetalaiga Matafa, malo. Taumafai. E tui lava iuga i le tatala mai. I tofa le lau afioga. Afioga ia Matafa lena. Momoli atu le $1,000. Failautusi o le Fofoga o le Pati. E le mua uma ni vaa. Le toe mau toe alo foi. Moi lava. Ao le lauga sa lauga lena. Faafetai. Lou tofa lea. Manatua mai le Soga le Failautusi. Momoli atu le $1,000. Ia lau Afioga Uga. Ioe. Leaga tele le tonu lavea ma le tatou nuu i Safotu. Ioe. Au ia lea. E i ai le isi taimi. Tofa lenei o Uga. Faafetai. Faafetai le faaaloalo. O lou malosi Uga. Ioe. Ia atu le $1,000. Lau Afioga Fuiono, malo faafetai. Matou vaai mai i le TV. Oh. Ia, o le finagalo o le Palemene, tatau ma le Afioga i le Palemia, tatau ona faatauto nei. Aua toe a oe lea e le faatauto. Ui o lea, ia faatali, se i ai se taimi. Lou tofa lenei, malo. Se i uma Kerisimasi ona faatauto lea. Ia, lau Afioga Nasa. Ia, o lou tofa lenei. Lau Afioga Nasa. Papa ia, le Faga. Momoli atu le $1,000. Lau Afioga Toala Tiatia, alo mai, a taumafai atu. Momoli atu le $1,000. Aia, Aia, ia, e tonu lava o le fesili. Ai ua uma a, se mai. E i se isi e le maua. Ua lava lena, lea la se ma se manatua. Ia, se a toe kau atu lava pe a toe manatua se isi faamolemole. Ia, lau Afioga Fauau. Ia, alo mai o lea la taumafai atu. Tofa lena, momoli atu. Ao. $100,000. Logologo, ia, alo mai, lea la taumafai atu lenei itu o le tatou aiga. Faafetai. Ia, $1,000 lea momoli atu ai. Kai, kai faaaloalo. Ia, ke alo mai le afioga ia Fonoti. Ioe. O lau uo le toeaina lea Fonoti. Ou fai atu e nofo ae alu. Ia lea la ua vaai ai i le Ia, Fonoti. Alo mai o lau tofa lenei. Faafetai. Momoli atu le $1,000. Momoli atu le $1,000. Amuia le tou pati, tele tausala o le atunuu. Ia lau Afioga Luluama, Luluama, alo mai. Ai, ai. Ai. Luluama, momoli atu le $1,000. Ia lau Afioga Tomata, Lola. Ia, malo lava. Tofa lelei, momoli atu. Momoli atu le $1,000. Lau Afioga Veitaulia. Ia, o le a le mea ua toe tatala ai? Aisea? Ua ui o lea, ke lea faiga lelei. Ia. Mo lava le fautuaga. Tofa lenei lau Afioga Veitaulia. $1,000. E soga le Papalii, Tanoa. Ia, mai o lea la taumafai atu. Tofa lenei. Ao. E faataugofie tatou faigaluega fai faatoaga. Momoli atu le $1,000. Faafetai. Ia. Fetalaiga Fata Meafou. Alo mai, tofa lenei. Fetalaiga. $1,000. Afioga Faalogo. Ia alo mai, o lea la taumafai atu. Tofa lenei. Momoli atu foi le $1,000. Ia, Aiga Tulimasalei. Ia malo lava. O le oo lava i ai. Ioe. E faapena le soifuaga. Ia. Malo. Aua ne i faavaivai, faamalosi. Lou tofa lenei. Momoli atu le $1,000. Le susuga i le Tagalotele, Papalii, alo mai o lea la taumafai atu. Faafetai. Lou tofa lenei, momoli atu le $1,000. Sao. Kai faatupu, kai faatamalii. Ia, lau Afioga i le Matauama Eseta, ia alo mai, malo le finau, faafetai, tofa lenei. Lau Afioga, momoli atu le $1,000. Taufono le alii e, alo mai, o le a taumafai atu. Tofa lenei. Momoli atu le $1,000. Fetalaiga Pau, Ausage, ia, tofa le ia, momoli atu le $1,000. Lau Afioga Namutiamanu Niko, ia alo mai. Ioe. E taumafai atu. Tofa lena, ia, le $1,000 e momoli atu ai. Lau Afioga Atuatasi, ia alo mai. Momoli atu lau tofa ma le tusi e $1,000. Ia. A le maua se tonu, po o mea talaola po o viiga e tau na alu, aia, fai se tonu o tama ia. Ia, lelei. Tofa lea lau Afioga Metalola. Faafetai. Fai se tonu. Po o ai e tau nofo ai tau na alu. O lea la nofo lau tama lea i ou tua. Ia la, fai a oe kou. Momoli atu le $1,000. Faafetai. Faafetai faaaloalo. Afioga i le Lautasi. Viiga. Lava. Oe alu. Tufufuia. Tofa lea. Malo. Momoli atu le $1,000. Lau susuga i le Tauiliili. Ia, malo, faafetai, malo le onosai. Ia na le maua le malosi o le tino. Ese le tele o le loto. Ia alo mai. Faafetai le lau susuga i le Tauiliili. Momoli atu le $1,000. Aia, ia, vaai atu le vaega. A la lau silasila i le tau, silasila i le Atua. Aua e te silasila mai ia te au. Faafetai. So, o lea ua maea le vaega lea. Faafetai. E i ai le talitonuga, e le i maea le taumafaiga a Fiame ma Salevalasi. Faafetai. E i tua o le taina, faapea lea, e le faigofie le tapuaiga a Pule ma Tumua. Tautia i le po, aiga i le ao, o tigia e lau fetalaiga. E sao. Faafetai. Faafetai. Ia, le mea lea, ua matou manatu. Lau pule lea. Tofa le Sao Faapito ma Salevalasi. I faaaloalo atu. Faafetai faaea. Tapuaiga. Tatou aiga. O lea o le a fola atu, na mautu atu lea, aua e fai e lau Afioga i le Sao Faapito tonu. Faafetai. Toga ia la avatu toga mo le tapuaiga a Tumua. Faafetai. Tumua ia lena. Ioe. E mafai lava ona e vaai laitiiti ia. E pule ono toe liliu Tumua ia pule ono. Ioe. Ia, malo alii, o tou tapuaiga malu. Mau manuia ai le faiva o le Vaega Faaupufai. Malo le tautua Puinuma'a. Malo le faamalolosi. Ia, a le tofu, tatou toe feiloai foi faatofu ma le toga. Faafetai. O le tupe lea, seleni paia lea. Tumua ia, $5,000. $3,000. $3,000. O le tapuaiga na Tumua. Ia, avatu ia Vaili ma le tatou nofo i Tumua. Tatou na, ma pule le Salafai. Le kāinga, avatu ia latou. Ia, alo mai Pule. Momoli atu. Pule. Faafetai lo tou faaaloalo. Pule ono, Salafai. Lima, lima ia. Ia. O vatele pule pule. Le 2000 na mole tuai. Le le tei na ngai faapea o faasili pule o. Le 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 tai 3000. Faafetai. Tau ala faasili pea pule ogo, laga o pule ogo faaea le tatou ai. Ui lea, ia. A o vaai le itulagi lea, ua lele ao e gagae fulituau e gagaifu tafi manino ao le lagi. A o tapa atu le tala lea, o le tala o tausala o Samoa. Ale. O faapea le maota, o lautou valaauina o le pae ma le auli. E le faigofie i le aiga lenei ma le itumalo lenei, lo outou fatutia ma lo outou taumulimuli i le afioga i le Palemia, le afioga i le Fiame. Ioe, matou tala, faamanuia le Atua i lo outou tautua. Faafetai. Ua ulufia lo outou aao, ua outou gapatia, ua outou avane meaalofa mo le pati nisi o taimi. Ae a lenei taeao, ua mamalu ai le fa. Ma o lea ua matou vaai atu, e le gata lo outou lalelei, ioe, ae pei lava e leai ni outou aiga. Ioe. Ia, ua paleni tatou i le aso. Faamolemole. Faapea lea o le matou tala. Ia, Se a ma le fua le te faamoi mai alagaia faamolemole. Maua lau outou tofa, pakalia ai le alii la ia ma alu i Savaii. Maua lau outou tofa, ia tupu le alofa i outou agaga. Fai mai le upu a le Tusi, sili le alofa i lo le faitaulaga. I lenei vaiaso, ua outou afifio mai ma faamaumau outou taimi, se i molimauina. O le mea lea, o le vaega lea, o le a matou taumafai atu. Faafetai pe lau falavao, tau ai, tau ai, taimi ai, le afio atu le afioga i le Palemia. Le papaga totino, se mea o le Tai o le sao faapito, tai o le faavale. Na o le aule uma le la i lalo o lau vaaiga. Eia, ua uma le lauga o le falekautu lea ua fai. Faafetai. Ioe, ae filifili la taua po o ai muamua. Taumafai atu. Ia. Ioe. Ua uma la ua luloi mai le ao le isi. Faafetai. Lava lena, ma oe le afae. Ke le. La taumafai atu lena, tasi lena ia le Malo. O le isi lena ua momoli atu. Faafetai, faafetai i lo outou maau, faafetai i la outou faaaloalo ma la outou faatupu. Matagofie le aso, e matamaliga ona o auala ma aukiuga. La ua momoli atu le isi. E le lava le taumafaiga lea, aua le paia i a outou afioga. Ui o lea, silasila i le Atua, magalo ai sa matou ala. Ae malo faafetai. Lena ua momoli atu. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Ia, o upu masani ma anu ko te tama. E le o foi ni loa e tau atu, a o le taui o le alofa. Sisi mai matou, $2000 lea. Faafetai. Faaaoga i se isi vaega o le faafetai. Ia, Ia, lau fautuaga. Olu taualuga le aso, tauaga taualuga. Faafetai. Leaga e pule lava taua. Ia lea. Malie. Le aso ma le upu a lenei itu o le tatou aiga. E le faigofie. Moni lava. La outou faaaloaloga lea, le afioga i le Palemia. Malie lava. Ioe. E le mafai ona taui atu e Lotofaga. La outou pale lea ua faapale ai le afioga i le Sao Faapito. Ia, ua i ai le fautuaga. Ioe. Ia ma le pua. E le faigofie. Matou saili i sasae ma sua uta ma tai, pe faafefea ona taui lau faaaloaloga. Pe faafefea ona taui la outou faatofalaiga ma le faautautaga ma le moe alualu mamao. Ia le fautuaga. Tatalo lava i le Atua ia foai mai ni oa i le nuu lenei. Faafetai. O ui o lea, ia, ia o le Atua e manuia. Faafetai i la outou vaea. Faafetai. Sao Faapito, o le matou tatalo, le Atua, ia aoga le afioga i le Palemia, le afioga i le Sao Faapito, aua le atinaeina o le Pati, aemaise o le loaloa o Samoa. O a faafitauli i lenei taimi, e i ai le taimi e to'a. Po o le a le nuponupo o le sami lea Savaii, e ua aiga, ua lelei. Fai mai aso ua le mai Tunoa, le lagi lelei le la Vaifanua. A le maua se tonu, ia na taiu ma tuavai, tua i tulou. A upu foi fai i Falealili, e tea loa le matagi, sau loa ma Ia, le so faafetai. Ae ui o lea, matou te iloa e agatonu ma lo outou faatofalaiga. O le sua lea a le Palemia o le Malo. Faafetai. Le afioga i le O la outou faaaloaloga lea. E o matou tapenaina. Ioe. O tatou faaaloaloga lea. A le tatou aiga. Lea ua matou tapena. Ioe. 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 Na o momoli atu le lolo ma le kae mamasa la momoli atu. Alo. Momoli atu i le 2000 tala lai. Faafetai. O sua te sua lena. Faafetai le faaaloalo. O le ia o le Malo. E onosai atu ai faaaloaloga a le tatou pati mo le afioga i le Palemia. Faafetai lo outou faaea i le tupu. Faafetai lo outou faaea i le tatou Palemia. O vili mai e le Fai ai taulaga i mea sisii. Mea lea. Ia ui o lea, o le ao tapena atu. Faafetai. Malo faafetai. Alu loa. Tusu se isi. Lofa lena e o le afioga i le Palemia. Sao. Sao. O le afioga i le Sao Faapito i ai paia o Salevalasi. Afioga i le Fiame. O le ua i le Falani Maave aua aiga. O le Taitaifono o le Fono Paia e Salevalasi. Afioga i le Fiame. Momoli atu le tofa i le 3000 tala. Faafetai. Manuia lau afioga ua lima maimai le pati. Ua lima maimai le Taitaifono ma le Fofoga Fetalai ma le afioga i le Minisita ma sui usufono. Pau lena o le tupe ua maua. Faafetai. Aia. Ia, le fautuaga. Malo, ua fesetai taimi. Ona o upu foi na e fai mai o le amuega ma le a, lea ua fesetai ai taimi i ou uma. Ui o lea, na ona tatalo mai tua, ua vaai ai ua le lelei mafaufau taimi i Alo mai o le a taumafai atu. Faafetai. Lau fetalaiga i le Saofetalai, o lea o le a faalele lau fetalaiga i le taeao lona lua lenei faapea lea, taumafai atu. O le uafo lea. Faafetai. Faafetai le faaaloalo. Faafetai se Seamalapua. Faafetai le paia i aiga. Malo le faatupu. O lou tualafo lea. Faafetai. Alu. Se ua lava lea, a lailua. O lou lafo eva lea. Faafetai. E vaai se isi e lau tamaitai mumu lale e alu ai le ia lena. Ia, lau faga malulu lea o le afiafi lea. Faafetai. Fai ai le komigo, e 1000 tala. Faafetai ma. Faafetai. E le faanoanoa pe faamatalaina se matou faamatalaga pe faatupola foi. O le aso ua uma ona oo atu se matou tala. Faafetai. Uma foi ona faamanuia mai susuga i le toeaina o le Taitaifono o le Fono Aoao le EFKS, Tomu Tauai, lenei aso ma le taeao ne ua lua mai ai lua. Le toe faasili se matou. Afai e le au i ai se upu a lenei itu o le tatou aiga, fafaga le Atua. O le matou tatalo, ia manuia le Vaega Faaupufai. Faafetai. Vaega Faaupufai. O le ala lea, aua e i ai le talitonuga, silafia e le Atua i le tatou tagituu ma la outou tatalo, ona o manaoga faale-soifuaga nei. Ua ogatasi ma le finagalo o le Atua. Manatu lea, faamalulu atu, atu malu paega se sila i le tau. Sili pe lau falevao, talitonuga, o le a le ave valeina le afioga i le Sao Faapito, le afioga i le Palemia ma le paia Salevalasi ma lenei nuu, lenei itu o le tatou aiga. Faatuatua Samoa e tasi. Faapea lea, matou tatalo. Maoli ia ma le tuatafale lau minuti e tolu matagi. Aua ne i toatimu. Faafetai. Aua ne i gau o le sala o le sa. Aua ne i taape papape gasolosolo ao. Aua ne i masalasala le lagi pe to i tafea le moni o le taulagi. Aua ne i gasolo ao. Aua ne i matagitogaina. Aua ne i masalasala le lagi. Ia mamao ni lagi ia aua le paia o le pati, vaeane le afioga i le Sao Faapito ma le susuga i le Toeaina le Taitaifono. Mamao ni usugafono, totoga uia ma ni fuelafo, ia maua lau lauga. Faafetai. Maua lau afioga i le Saofetalai. Manuia le pati. Tatou tatalo i le mea lilo ina ia to'o mai uaga faamanuiaga i lenei vaitau e le o to'a. A o le matou tala, agapogi lava ma faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lo outou pale lena, o lo outou manumalo lena. Afai foi tua ma le fua ma matou foi, ia tua, ia vaelua e le Atua se tatou manuia. Foi Fiame ma le susuga i le feagaiga ma lenei itumalo, ia taunuu manuia. Nopiai Tumua nei, afai e fou malaga i Savaii, faalaolao le ala lea i le matui ma le magama le maa. Tumatie lau lauga aua le puipuiga o le pati. O Salafai ua faatuatua lau maa i lau fetalaiga. O lea e i ai ou vaivaiga. Ona faapea le faapena le soifuaga. Ia upu o le au. Faafetai. Ia manuia. Tau ka faatalofa ua alu ai. Tusa lava taua. Faafetai lava. Ia, O le maimoaga nai le tio o le vavau, Na tafili kai ai le lupe o le tia malie, Ae tafili lupe o le taeao ma le aso ne mafua ai le aso. O aga foi o le soifuaga o le va o le tuiefu ma le lalau. Ona ou manatu lea, o lele ua lolo le uluga. Ua sigalaloa foi le atuava lea sa e faatauta. Aua lau faautaga, le alii ma le pule. O le alii mau o Faleupolu. Ou te talitonu foi, o lea ua taoto le ausiva i Mulimatagi. Ua tafaiaka foi le malama. A o le pua o le vai fai mai na toto i ai ai tualagi. A o le sega na faasau ia Samoa e ala i le faautaga faaalualu i le aso. A o le sega fai mai na ifo ina ua ta ae moumou i ai vae o Tagaloa. Le aso, o le muaau o le matina ae lago le magamate pei o le upu i le gataifale. Ua le livu foi a uta toga a ua fale lologo lo tatou malae ma le aso. Afai e paia e mamalu le aso, ua tatau. Ua tatau leaga o lea ua faafeagai sina ula. Afai foi ou te tautala i paia o le aso, moni lava le faautaga. Leaga e alalasi tupua ma malae tautauleau Samoa. Ae a salulululu le matagi e gaope age lea. Ou te faasau i ona fuge tulau eleele ma ou faapea atu, Tulou le paia o Lotofaga e afio ai le tatou Tamaitai Palemia. Mulifusi ma Tanumaleu, Tanumaleu o lo o lagomau ai le Tafaifa, aemaise foi le paia Suafa. Leso, a, lele ua taoto fata ua salamu le fata. E mafua i se a? Leaga o lele ua osoosa i tumu le aso. Ua lilifa Tuliamauga. Leaga ua osooso a outou faaaloalo ma ou tiuga. Ioe, leaga e tatau ona umi sa matou tala faamalulu atu. Leaga e le faigofie le aso. La outou faaea, o la outou tautua, tou te masani i le tausitupu. A le Fia sosoa. Fea o le a saga fetalai i ai? O le Palemia lea. Ioe. O le tatou aiga. O le Leaga o la Palemia o outou Samoa. taulaga, moni lava, la outou taulaga lea i le Atua. Faafetai. E ala le sa faapito aua Samoa ma sona manuia. Aso lenei o tafiga. E le faigofie. E le tau fetalai. Aia, alofa mai. Ua ia lau o tofaga. O le ku le la. Ngai, soso ifo le paogo lea o le talanoa. E le suea sau ava. E ave uma. O lea, ou te le so seutauina lau Paga lea. Ou te le fagaina foi le tuitui. Le afio atu le Sui Palemia, afio Afio mai le tatou nuu. Paia i le Kapeneta. Tatou saunoa lau fetalaiga e au le po. So, Alofa Leaga e mai. le folamolamolaina le faaaloalo lea. O lea ua tau. Pe tasi pe lua lau upu ua tau. O le Palemia lea, o le taitai lea o le tatou vaega. O fea e toe lauga ai? Seamalipua. Ioe. Ua tau oso ae lou alofa ia oe. Ioe. E tatau ona e alofa ia au. Ioe. Leaga o lea e tele taimi i ou lima. Leai leaga o mea ia, e le tele ai lava mea ia, o mea ia ou te pule ai. Ia. Ia au mumu lea. Ia. E te le tau selu atu i lau fetalaiga. Ia, la foi, la usitai atu. Alofa mai. La usitai atu, a lea ua ou talanoa e le faigofie le aso. Ioe. Ioe. Ae ui lea. So o se mea e fai e Salevalasi e paia. E paia le soifua, paia mea e faatino. A ala foi ona ou manao ou te tautala, leaga o au ou te fanau tupu, tausi tupu oe. Ioe. Ui, ia ua uma. Ia. Amata taumafai atu. O au ma papa, lalaga mamalu le usugagafa. Usu mai o Salafai i tupu o Tumua. Lea ua tatou aiga ai. Ioe, leaga ua masaesae loka manava i le sau fanau mai. Amata taumafai atu. Malo faafetai. Ioe. Faamalulu atu se uma. Aua, aua, leai se mea o Se i fai lava sau tala e faigata le ee mai o le Taitaifono. Lau Afioga i le Taitaifono, lau Susuga i le Faifeau, ou te momoli atu, fai lou leo ma fofoga o le tatou aiga, e momoli atu le agaga fiafia ma le faafetai. Lea ua e tutu faafua manusina i le ala. Mafua i se a? E te fia fai taulaga i le Atua. Ua e afio mai, susu mai e momoli mai la outou taulaga. I ai foi lea o le talitonuga e leai se manuia i. A o sina upu a fai, na fai oe ma taafi ananafi. Ia fago le soifua, fai lau susuga ma faatama. Fai lau susuga ma upu soifua a le Atua, nei ma ielua, aua se manuia o Lotofaga ma le tatou aiga. O oe lava na e faatuua le faigamalo ae faaea i Savaii. Mea lea, ia, o le momoli atu ai le agaga fiafia ma le faafetai. Ia matou taumafai atu. Malo faafetai. E lava ua lagona. Ia, lau faautaga ia Malepua. Faamalulu atu. Leaga o le avega e sii e taufiki. O le fue afa ma le afifili, a o le toatoa atu e taupisi. A o se meaalofa faatauvaa, aao vaivai le tatou aiga e pei lava ona silafia. Ia, o le meaalofa faatauvaa lea mo le susuga i le tatou faifeau. $5,000. Oi, sina ua tona galuega, tai faaaloalo. Ia, e pipiikia e mamao ala i pasese lea o le susuga i le faifeau. $2,000. Malo, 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 silasila i le Atua ma lana galuega. Lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa, ua tau oso ae ou manatu ese se talu lenei aso ua maua. Fai vaalelei. Fai vaalelei. O mea foi a au ma e faaiu i lalo o Ui o lea, o lau tausiga lea. O lau tausiga lea. Faafiafia i le Afioga i le Se ua Palemia. uma oe atu mai ia te au nei avanoa. Faafetai. Ia. Ia, lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Sao Faapito Fiame, le meaalofa a le tatou aiga, $5,000. 10,000, $10,000. Malo faafetai. Ia, lau Afioga Tupuola, faafetai i lou faamaloulou mai. Faafetai i le faamaopoopo. Faafetai i lau taulaga ma le tautua. Mea lea, ia, aga e faigata oe le uluai saa, o le meaalofa lea, $2,000. Malo. Ia, le paia e o lo tatou itumalo. E leai lava se taulaga e alualu fua. E leai foi se tautua e alualu noa. E mulimuli ai le agalelei o le Atua na te toe taui Sautualasi i lo outou afu toto ma lo outou afu liligi. Ia alofagia e le Atua lo outou soifua. Tutului ma saga foai le tamaoaiga i outou ao, aua la outou taulaga i le Atua e ala i le tatou mafutaga i le Afioga i le Palemia. Ae a faapea tatou te toe omai tailua masina ma omai, manaia lava lea o le tatou mafutaga. Ona faapea lea, faamalulu atu. A ave ave le soo lou titi le au lou fale. Ia e le toe na ma le laina ua outou silafia le tatou aiga ma le faamoemoe. Faapea lea. Malo faafetai. O la outou pasese, 40,000. Malo faafetai. Tusa lava pe taugofie pasi tai 50 na tou te omai ai. Faigata la outou faaaloalo ua masii mai falesigata. Tasi lena. Faaaloalo kai tatou. Ia le paia e o lo tatou itumalo. E le o toe po lava ma le i lo outou silafia. I lenei vaitau ma le tatou nonofo ai ma le tuitui tutu e ala i faigamalo. O a ni fatia ua lafo i le auau o pisaga o matagi. Tatou maua le agaga o le faamagalo. O a ni upu a o ni aga e fai mai. E faamagalo ai le galo. Ia, leaga e le moni lava e le mavae le ili a i'a. A o le tatalo, faamagalo. Ia toa Samoa, ia e alofa ia Samoa. E le o se mea mo tatou, a ia pale Samoa ia filemu le tatou atunuu. E le faigofie le tapuaiga o le nonofo o Samoa, aemaise foi le faafogafoga mai a atunuu i fafo, aua le latou tapuaiga. O le tatalo lena a le tatou aiga. Ia. Ona pau lea o le mea lea e tau faamanatu atu. Fea lau tama lea sa folafola ava i le aso lea? Leai, o le aga le mea le Koviti i o e le o sau. E mo? La e taofia e le Koviti, aua e te popole. Ia. Ko e ko e ko le tili. Talosia, aua ne i toe foi mai. Leaga na fai mai e na o Fiame e afio. Iloa pe uma ai e le Koviti i o. Ia, ia ua uma foi la se manatu. Faafetai. Aia. Ia ua uma lou ita a o au leaga. Ma koe oso ae ala lou alofa ia. Tatau, tatau ona e alofa ia te au, leaga ta te aiga. Tatau. Faafetai. Aia. O lea ua faafogafoga le paia o le tatou aiga i le Faatuatua Samoa le Atua ua tasi. Ia, e avatu le faautaga ona o toia le laulau o le faaaloalo a le Afioga ia Toelupe Onesemo. Ia, o le Afioga i le Minisita o Fesootaiga, a faaletonu lava mai ai i i, ia, e fai atu ai tou fesootaiga. O lana fesoasoani i lo outou pasese, $2,000. Ia lau Afioga i le Minisita. Maua fua ai a outou telefoni. Faafetai alii. Ia, Upolu. Sea ma le pua, faafetai mo le faautaga. Aua ne i samuti lou fua, lou fue. Aua ne i gau Pei pei a agaga sa le upu muamua. Lona upu lea. E ese foi le faiga o lau ita. Pe te ata ae e te amio valea e te matua. A o ai le upu o Petelo, ua salalau i lalo i. Ia, faafetai le vavai. Ia, ia ma le pua. Ia, faafetai. Faafetai mo le aso. Suaga ia o le vaatele faapea. Ioe masani. Ioe masani. A o le agaga malie o le loto. silafia le Atua. Leaga e makua oti le puapuaga ma le tuavale. A o le silafaga a le Atua e le aunoa. Ne i o tatou taumate le tupua le gata, a ia faaifo manu mai lagi. A tatou tatala ma tatou taape o ala e faigofie e le utu ma tagivale o tausala, a ia agalelei le Atua. Taimi, tatou taumavae, taape afatua. I masaesa le lagi lau susuga i le faifeau, agalelei le Atua. Faalava le matou tootoo. Ia, ua leva ona ou fia oo atu i le taaliu lou sa. Pau lava lea o le a mafai ai sau tala, na e faaaloalo le susuga i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS, aemaise o le Afioga i le Palemia, le Afioga ia Fiame. Ua ou fai tusi pe na o se ituvai lava e te asu ai. E le maumauina lou taimi. E le o se mea faaleaoga lou tautautiga ona o galuega a le Atua, o le tatou galuega faifaatasi. Lea ua silasila atu lenei itu o le taaiga i au piuga ma au teuga. Ua ou te masani, leaga o upu ia pe pelu pe mo e tausi tupu, e faapena. Matou tala i lenei taeao, niulua, matou faapea, se malo faatofalai. Lau Afioga i le Taitaifono aemaise o le Fofoga Fetalai ma le paia o le Kapeneta, aemaise o sui usufono mamalu. O lea ua momoli mai e lau taeao lenei, silafia e le Atua mea uma. Matou taumafai atu, o lea ua e faaaloalo mai. Ua matou pale, la matou foi. Ua maulogi ma le va ua goto. Matou faapea lea, o sa le Valasi pei ona ou fai atu, o fea eleele tuai taunuu i ai, e paia lena eleele, e paia ai foi ma le soifuaga o tagata soifua. O le matou tala e le se faata le matou tala i le taimi sola. Ma ou te le faalataina foi paia o le Pati. O lau tau faaaloaloga i le Afioga i le Fiame, e leai se tupe e totogi e Lotofaga. Leaga o le pale e le avea. Malie. E ui lava ina tai 2 tausaga. Ioe, ia o le Tulafono lena. A o le matou tala, faafetai, o le uluai Palemia tamaitai lea o le tatou Faafetai. Matou tala. Ia faamanuia le Atua i lenei itu o le taaiga. Ia faamanuia le Atua i le tuualalo a outou faletua ma tausi. A i ai le tagata e leai se toeaina, o lona uiga la e fai fua le tatou mataupu. Ona faapea lea o le matou talo, lea ua ou pale, ua ou titi foi. Faafetai. Ua matou talia ma le agaga fiafia, ae faapenei, o le a toe momoli atu le $50,000. A ou vaai i le faamasinoga, e mai ai le aso fuafua e tau le Aso Sa. O le a le mea o le a totogi ai le Ioe. O le matou omai tuu atu le matou lima i lo outou aao. O le tupe lena, $50,000. Lea ua toe faafoi atu, ne i e mate au i le taeao lenei. Ae i ai le talitonuga, afai ta te uso, o lea, o le faatinoga lea o le ta fealofani. O le faaaloaloga lena. E matou ufu uma. Lele, e tai lua taavale na matou omai ai. E i ai le isi taavale lea e faatu i e le avea i tua i le aso lea. O le matou manatu, faafetai. Faafetai i la outou faaaloaloga, faafetai i lo outou maau ma le ulufia le aao tatou aiga. Se a ma le pua. Ia. Ua leva ona ou fia faalatalata o e fetalai. O ao ka finau i tupe na. Ba. E le avea. Le ala lea o le tau faaumiumi o sau tala ma ka ka talie. Leaga e i ai le mea lea ou te manatu ai. Ia, lelei. A o lea la ua na faauma ka ka tala, a o lea foi la ua toe faia le mea e toe umi ai ka tala, le mea lea, malie mai le faautaga, malie mai le tofa. E le taliaina e le tatou, faapefea ona taui lo outou afu liligi ma lo outou afu totole? Leaga ua o ia la ua tofaga. Ua oo lava le tupe paia, ua sili la outou taulaga i luma o le Atua. Ona faapea lea, A toe foi atu le tupe lea. Ioe. Faafetai. Aia. Aia. Ia. Ua malele mai le Palemia le Afioga i le Sao Faapito. Mea lea na ou musu ai. E tatau ona e usitai muamua i ai. A o le mea foi lea na ou fai atu ai, O lau fautuaga lena. E tau tuutuu i ai lou mafaufau ina ia taofi le mea lea. O ke tago o le taga avatu le isi 50,000. Ia. Ua vaai la i le mea la tupu i le afiafi lenei. Ha? Galu tu le faamoemoe. Ia faafetai. Ua talia le saunoaga a le Palemia. Faafetai. Malo, malo la outou aea, faafetai. Ia. Mea lea e faaifo ai lau faautaga i lenei aso. 40,000 sene, faitau pe fia. Pau lava la lea o le mea o lo o sese ai tele oe. O le a? O le toe fai faalua o mea. Ae leaga e taga le faalua. Le fai ka faalua, faafetai le pule lea. Ia, na e tu o le tatou aiga, lau fetalaiga Tumalele, o lau fetalaiga i Saofetalai. Faafetai. Matou manatu, e le toe faaluaina le. Faafetai. Ia, valaau atu ma le faaaloalo le tatou mea ua fai e le o sau mea. Ia, tatou tutu lalai o le a usu le tatou pese. Ona saunoa lea o le tatou faifeau, lana afioga le Taitaifono e faauma le tatou aso ma le faaaloalo. Le Atua e, ua matou taunuu i le taualuga o la matou mafutaga nei. Na matou feofaofaai, fefaasoaai, a o molimau pea i lou alofa ma au faamanuiaga sautualasi. O le viiga e tatau ma ono mea lava i lau afio le Atua Silisili Ese. Na matou tatalo, a o a mea ua matou faatino ma faia i lenei aso, fai lava lea ma viiga o lou suafa mamana. Ia i ai au faamanuiaga i le faigamalo a Samoa, le Afioga i le Palemia ma o matou taitai, aemaise lenei paeaiga ma lenei 5 tausaga. Faamanuia lenei Vaega Faaupufai ma le tapuaiga tutu'u Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia e faamanuia ia Samoa, tainane o lau fanau faatuatua i le lalolagi atoa. Sauni e tuua tatala le filialii Tuama le fua, tautai lau afio. Taitai saogalemu lo matou ola i toega o lenei aso, ma ia faaiuina i lou lava alofa. Ma ia i luga o i matou uma lava, manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alo, ma lou lava Faaola, o le mafutaga vavalalata ma lou Agaga sa nei, faavavau e faavavau lava. Amene. Ia aumai laia o i faamanuiaga tetele aga se tolu mo le tatou mafutaga i le aso. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ia, soifua ma ia manuia le tatou aso.